Hello everybody, hello grade 4. Today we will study the math revision for grade 4. النهارده ان شاء الله هناخد مراجعة اختبار شهر مارس عبارة عن 100 سؤال اختياري. الأسئلة دي ان شاء الله هتغطي لك كل الموضوعات اللي انت درستها وهتعمل فيها اختبار شهر مارس. كل الأسئلة عبارة عن multiple choice، بس خد بالك ان الأسئلة دي هتغطي لك جزء كبير من المنهج اللي انت بتستخدمه بعد كده في السنين اللي جاية، فهتعتبر بيسكس مهمة جدا انك تحل الاسئله دي وتفهم كل سؤال. choose the correct answer. بيقول لي 1/9 دي بنسميها الويرد فورم، احنا عايزين الستاندرد فورم. طبعا الستاندرد فورم هتبقى 1/9، يبقى الكوريكت انسر عندك هتكون دي. 8/40 equals 2 over what؟ طبعا دول 2 equivalent fractions. ال 8 بقت 2 يبقى عامل divided by 4، يبقى انا هعمل divided by 4 يا مستر فوق و divided by 4 تحت. يبقى خد بالك 8 divided by 4 equals 2 و 40 divided by 4 equals 10. So it will be 2/10. So the missing number is 10. 1/7 less than what؟ هتلاحظ ان كل الفراكشنز اللي عندك النوميريتور واحد 1 1 1. يبقى خد بالك انت هتختار يا مستر فراكشن هيكون greater than 1/7. معنى كده ان انت هتختار فراكشن يا مستر الدينومينيتور is less than 7، واحنا اخدناها بالتفصيل في الكومبيرنج فراكشنز. يبقى على طول 1/7 is less than 1/5، يبقى الانسر عندك هتكون C. 3/8 equals what؟ كل الحكايه انك هتجيب يا مستر الريزلت بالنسبه لكل جمله عندك. طبعا 1/8 plus 5/8 دي ب 6/8. 6/8 is the simplest form. لو انت عملت simplify dividing by 2 divided by 2 equals 3 divided by 2 equals 4, so we get 3/4. طبعا 3/4 is not equal 3/8. لو بصيت للي بعدها 16/20 just simplify divided by 4 divided by 4 equals 4 divided by 4 equals 5، يبقى تبقى عندي 4/5. ده طبعا مش موجودة. 1 minus 5/8 هنعمل لعبة ظريفة، هنشيل ال1 ده ونحط بداله 8/8، يبقى أصبح 8/8 minus 5/8 equals 3/8. يبقى الأنسر عندي هتكون 1 minus 5/8. مش مهم تكمل بعد كده. next 2/5 يبقى دي معناها 2/5. خد بالك دي اسمها الويرد فورم، واللي انا كتبته 2/5 دي بنسميها يا مستر الستاندرد فورم، يبقى الانسر عندك هتكون A. next number 6 برضو 2 equivalent fractions. ال 9 بقت 3، يبقى هو عمل divided by 3 يا مستر equals 3 divided by 3 equals 9. so we get 3/9. so the missing number is 9. 4/5 minus 2/5. خد بالك بقى ان احنا عندنا the same denominator، يبقى مفيش مشاكل. just subtract the two numbers. 4 minus 2 equals 2 over what? over 5. so the correct answer is B. 4/9 equals what؟ قلت لك هتجيب الريزلت في كل واحدة. 1/9 plus 7/9 طبعا دي هتديني 8/9. 8/9 is not equivalent to 4/9. 16/20 عملناها simplify بعد قبل كده يا مستر divided by 4 up and down. we get 4/5. طبعا هنا عندنا 4/9 يبقى مش هي. 1 minus 5/9 we can write 1 as 9 minus 9/9 مستر. 9/9 minus 5/9 equals 4/9. خد بالك هنا يبقى أنا عندي 4/9. لو أنت كملت الأخيرة 1 plus 4/9 we can write it as a mixed number 1 and 4/9 درسناها برضه. 2/9 يبقى دي معناها 2/9، يبقى أنا عندنا word form وعندنا standard form، يبقى الانسر عندي هتكون 2/9. so the correct answer is C. next number 10 بيقول لي a half. a half معناها 1/2، يبقى الكوريكت انسر هتكون A. number 11 two equivalent fractions. 1/2 equals 6/what؟ خد بالك ان ال1 بقى 6، يبقى هو عمل multiplying by 6. so Mr. 2 times 6 equals 12، يبقى 1/2 equals 6/12. وقلناها من الماث يا مستر ايه علاقة ال 6 بال 12؟ قلنا 6 is half 12. so we can write 6/12 in the simplest form equals 1/2. next 1/5 and 1/4 وعايز يعمل comparing between them. يا مستر 5 is greater than 4، يبقى على طول هتكتب less than between the two fractions. ليه؟ because we have the same numerator. يبقى خد بالك الفراكشن صاحب يا مستر الدينومينيتور الكبير هو الصغير، واللي صاحب الدينومينيتور الصغير هو الكبير. دي الرول اللي احنا درسناها قبل كده. 3/9 plus 2/9 just add the two fractions. we have the same denominator، يبقى مفيش أي مشاكل. 3 plus 2 equals 5
over what? Over 9. So the correct answer is C. 2/3 طبعا دي word for معناها مستر 2 over 3. طب فين 2 over 3؟ C. يبقى الانسر عندك هتكون C. 15 بيقول لي 5 over 7 equals 15 over what؟ برضه 2 equivalent fractions. مستر just multiply by 3. عرفت ازاي؟ ال 5 بقت يا مستر 15. 3 times 5 15. 3 times 7 equals 21. So the missing number is 21. 1 over 6 and 1 over 5 لسه قايلينها من شوية. Two fractions mister have the same numerator. خد بالك 6 is greater than 5. انت عينك على اللي تحت. 6 is greater than 5. ما دام greater than يبقى تحط العلامة العكسية بالنسبة لل two fractions. يبقى 1 over 6 is less than 1 over 5. يبقى الكلمة answer هتكون عندك A. Next 2 over 9 plus 7 over 9. يا مستر keep the same denominator which is 9. 2 plus 7 equals 9. 9 over 9 equals what? Equals 1. خد بالك بقى هو كاتب لك 9 over 9 or 1. يعني هو كاتب لك الاحتمالين. 1/4 معناها 1 quarter. كلنا حافظين ال 1 quarter أكتر. يبقى دي معناها 1 over 4 يا مستر. يبقى الأنسر عندك هتكون C. 5 over 7 equals 25 over 1. Mister, just multiply the two terms of the fraction by 5. So we get 25 over 35. So the missing number is 35. Number 20, 1 over 3, 1 over 5. طبعا اتكررت الفكرة كتير جدا. Mister, we have the same numerator, 1 and 1. So 3 is less than 5. So 1 over 3 is greater than 1 over 5. So the correct answer is B. 2 over 7 plus what equals 5 over 7. طبعا mental math 2 over 7 plus 3 over 7 mister equals 5 over 7. So the missing fraction is 3 over 7. 3/4 خد بالك 3 up and 4 down. So the correct answer is A. 3 over 4 equals what? Over 12. Two equivalent fractions. 4 12. Just multiply by 3. So multiply up by 3 we get 9 over 12. So the correct answer is B. Next number 24 7 over 9 minus 2 over 9 plus 2 over 9. خد بالك بقى ان دي مستر سميناها الاسوشيتيف بروبرتي. 7 over 9 minus 2 over 9 equals what? Equals 5 over 9. 5 over 9 plus 2 over 9 equals what? Equals 7 over 9. So the correct answer is B. Number 25 2 over 7 plus 5 over 7 equals what? Keep the same denominator which is 7. And 2 plus 5 equals what? Equals 7. 7 over 7 means what, mister? Means 1. ياخد بالك إن هي equals 1. Number 26 compare between 1/2 and 4 over 7. قلت لك لو عندك ال two denominators مش زي بعض وكذلك ال two numerators مش زي بعض يا مستر the best way is cross products. ليه؟ بتحل بسرعة وبتحل صح. Just multiply 1 by 7 equals 7. هتحطها على إيدك الشمال. 2 times 4 equals 8. Just compare between 7 and 8. 7 is what? 8. 7 is less than 8. So, mister, 1/2 is less than 4 over 7. So, the correct answer is A. اللي بعدها مديك mixed number ويقول لك اكتبه as improper fraction. يا مستر، طب ازاي؟ Just multiply 1 by 2 then add 1. طبعا 1 times 2 equals 2 plus 1 equals 3. So, we can write it as 3 over 2. So, the correct answer is A. Number 28 كاتب لي 17 over 5 وعايز يكتبها as a mixed number. طب هي ايه هي improper fraction؟ قلت لك ابسط طريقه use the division or use division. 17 divided by 5 equals what? Equals 3. هتسأل نفسك what number times 5 equals a number close to be 17. قريب جدا من 17 هتلاقيه 3. 3 times 5 equals 15. The remainder will be 2 over the same denominator. قلت لك الدينومينيتور ما يتغيرش. يبقى دي هكتبها مستر 3 and 2 over 5. So the correct answer is what? Is C. Next number 29 بيستخدم الاسوشيتيف بروبرتي يا مستر في 3 numbers بس هو مديك هنا يا مستر subtract. يعني انت هتعمل between the two parentheses الأول وبعدين تعمل adding. 4 over 9 minus 2 over 9 equals 2 over 9. طب 2 over 9 plus 3 over 9 equals what? Mentally equals 5 over 9. يبقى الأنسر عندي هتكون A. Next 1/2 and 2 over 3. Use cross products to compare between the two fractions. 1 times 3 equals 3. 2 times 2 equals 4. 3 is less than 4. So 1/2 is less than 2 over 3. So the correct answer is A.
next 2 and 1/2 ده سؤال متكرر، عايز يكتبه as improper fraction. كل الحكاية 2 times 2 وبعدين plus 1 over the same denominator. 2 times 2 equals 4, 4 plus 1 equals 5, so we can write it as 5 over 2. So the correct answer is B. Next 17 over 3 وهنا 5 and 1 over 3. أحسن طريقة هنا إنك تحاول يا مستر تكتب 17 over 3 as a mixed number وبعدين تعمل comparing between two mixed number. طب إزاي؟ 17 divided by 3 equals what mister? Equals 5. 5 times 3 equals 15. The remainder will be 2 over 3. خد بالك بقى. الهول بارت هنا 5 والهول بارت هنا 5 يا مستر ما زالوا قد بعض. هنا عندي 2 over 3 وهنا 1 over 3. In mental math 2 over 3 is greater than 1 over 3. So 17 over 3 is greater than 5 and 1 over 3. يبقى الكوريكت انسر عندك هتكون B. Number 33 1 over 2 and 3 over 4. طبعا كلنا عارفين يا مستر ان 1/2 is less than مستر 3 over 4. طب ليه؟ لان 1/2 ده معناه 2 over 4 بطريقه ثانيه. عايز تستخدم الكروس برودكتس برضو مفيش مشكله. So the correct answer is A. Next number 34 عايز يكتب الميكسد نمبر as improper fraction. خلاص حفظنا 4 times 2 equals 8, 8 plus 1 equals 9, so we have 9 over 2. So the correct answer is D. 9 over 2 as a mixed number. Just divide. 9 divided by 2 equals 4. And the remainder will be 1 over the same denominator which is 2. يعني مستر 9 over 2 equals 4 and 1/2, so the correct answer is A. 3 over 4 minus 1 over 8. احنا خدنا subtracting fractions. Just multiply up and down mister by 2. So we get 6 over 8 minus 1 over 8 equals 5 over 8. بعينيك بس تحاول تطلع الإجابة بسرعة. Next 3 and 1 over 3 plus 2 and 5 over 12. هتحاول إن أنت keep the same denominator. How can we make 3 12 mister? Just multiply by 4 up and down. خد بالك بقى 3 plus 2 equals 5. هنا هيكون عندي الفراكشن 4 over 12 وهنا 5 over 12. طب 4 plus 5 equals كام يا مستر؟ equals 7 over 12. وخد بالك بقى fraction 7 over 12 ده is in the simplest form. So the correct answer is A. 5 and 7 over Mr. 12. طبعا هو كاتبها هنا يا مستر 21 فهي خطأ مطبعي عذرا هي 12. Next 16 over 3 is a mixed number. يا مستر mixed number just use division. 16 divided by 3 equals what? Yes, equals 5. 5 times 3 equals 15. The remainder will be 1 over 3. So we can write it as 5 and 1 over 3. قلناها في أول حصة. So يا مستر the correct answer is B. Number 39, Mr. just subtract then add. 7 over 9 minus 2 over 9 equals 5 over 9. 5 over 9 plus 4 over 9 we have the same denominator which is 9. يبقى أنا هكتب الدينومينيتور زي ما هو 5 plus 4 equals 9. 9 over 9 means what? Means 1. قلت لك any number divided by itself equals 1. So the correct answer is D. 4 and 5 over 6 plus 3 and 1 over 18. Keep the same denominator. How can you change يا مستر 6 to be 18؟ أنا عايز 6 تبقى 18. خلاص just multiply by 3. كلنا حفظنا. So we can Mr. add the two whole parts 4 و 3. عندك في الهول 4 و 3 equals 7. خلاص الفراكشن ده هيبقى 15 over 18 لأنك أنت هتعمل 3 times 5. 15 over 18 plus 1 over 18 equals 16 over 18. بس استنى شوية. 16 over 18 is not in the simplest form. You must simplify. Dividing by what? Dividing by 2. So we get 7. 16 divided by 2 equals 8. 18 divided by 2 equals 9. So it will be 7 and 8 over 9 in the simplest form. Next, 32 divided by 6 as a mixed number. Yeah, mister. Just use division. 32 divided by 6 equals 5. 5 times 6 equals 30. The remainder will be what? The remainder will be 2 over 6. خد بالك بقى. 2 over 6 is not in the simplest form. We can simplify. So it will be 5 and 1 over 3 in the simplest form. طبعا الكوريكت انسر عندك هتكون B. في نقطة مهمة ألفت نظرك ليها هي 32 over 6. ممكن قبل ما تحاول إنك تعمل mixed number تعمل simplify للفراكشن. 32 and 6 are divisible by 2. So we can divide by 2. 32 divided by 2 equals 16 and 6 divided by 2 equals 3. So we can write 16 over 3 as 5 and 1 over 3. طبعا هي الموجودة في الاختيارات. Next 7 over 9 minus 2 over 9 جملة متكررة equals 5 over 9.
5 over 9 plus 3 over 9 mister equals 8 over 9. So the correct answer is C. 1/2 and 2 over 5. خد بالك ملاحظة مهمة جدا انك انت هنا هتستخدم الكروس برودكتس. اسهل حاجة 1 times 5 equals 5, 2 times 2 equals 4, 5 is greater than 4, so we can say that 1/2 is greater than 2 over 5. 23 over 5, write it as a mixed number. خلاص حفظنا. 23 divided by 5 equals what? Yes, equals 4. 4 times 5 equals 20. The remainder will be 3 over the same denominator, which is 5. So we can write it as 4 and 3 over 5. So the correct answer is D. 7 over 10 plus 1 over 5. طبعا انت هتعمل adding عادي جدا. Keep the same denominator, just multiply by 2 to make 5 10. So it will be 7 over 10 plus 2 over 10. 7 plus 2 equals 9 over the same denominator, which is 10. So the correct answer is C. 2 over 7 plus 5 over 7. وهنا 5 over 3 minus 2 over 3. خد بالك انك انت لازم تجيب المستر in the simplest form. So look at the left hand side. لو بصيت ال left hand side هتلاقيه سهل جدا. Just equals what? Equals 1. طب تعالى لل right hand side كده. لو انت عملت subtracting هتلاقيه سهل برضو. 5 minus 2 equals what? Equals 3. 3 over 3 means what, mister? Means 1. هنا 1 وهنا 1. يبقى هتختار على طول equals. So mister, the correct answer is C. 2 and 5 over 6 عايز يكتبها as improper fraction. طبعا كلنا مش هنغلط فيها. 2 times 6 equals 12, then add 5. So it will be 17 over 6. So the correct answer is C. 23 over 100. The fraction, Mr. 4. We can write the decimal form. خد بالك بقى. عشان تكتب الديسمال فورم كل اللي عليك انك هتعد الزيروز اللي تحت. We have double zero. Just insert the decimal point after 2 digits from the right. يعني ايه from the right؟ يعني يبدأ من على ايدك اليمين. So Mr. Right 3, 2, insert the decimal point, insert 0 in the whole part. So we get 0.23. دي تقدر تنطقها 2300th. 2300th with THS. So the correct answer is B. Next we have a mixed number 14 and 23 over 100. طبعا احنا كتبنا يا مستر 23 over 100 0.23. كل اللي عليك هتحط ال 14 بس في الهول بارت. So we get 14.23. So the correct answer is B. Next number 50 بيقول لي the place value. يبقى انت لازم تقول له the name of the place of the digit 5 in the number this number 9.456. كلنا عارفين ال 5 فين؟ في ال 100th يا مستر اللي هي تاني خانة على ايدينا اليمين. عندك 10th 100th thousandth with THS. طبعا هو ناسي الاس هنا معلش عذرا. يبقى هو يا مستر هنا 100th. Next number 51 كاتب لي word form 17 and. خد بالك and معناها point. احفظها and معناها point. يبقى انا هكتب 17 point. بعد كده بيقول لي ايه 5 tenth. يبقى 5 في 10th بس يا مستر. يبقى 17.5. 17.5. So the correct answer is D. Next 591 over 10. زي ما قلت لك just insert the decimal point after one digit from the right according to number of zeros. So we get 1.95. لما تيجي تقراها هتقولها 59.1 or 59 and 1/10. 59. خد بالك الانسر هتكون عندك C. 48 over 100. We can write it as Mr. 0.48. خلاص حفظنا. So the correct answer is C. Number 54 بيقول لي 32 and 48 over 100. طبعا متكررة الهول بارت 32 والديسمال بارت Mr. 48. So we get 32.48. طبعا الانسر هتكون C. Number 55 the place value of the digit 6. يبقى حدد عينك على 6. 6 فين يا مستر؟ في thousandths place. Number 56 write Mr. the word form وعايز الستاندرد form. خد بالك هو كاتب 3 and يبقى هكتب 3 point. 8 tenth يبقى انا اكتب 8 في 10th يبقى 3.8. يبقى الانسر عندك هتكون A. 195 over 10. Just insert the decimal point after one digit from the right. طبعا متكررة يبقى هتكتب 19.5. Where is 19.5? The correct answer is D. 9.25 و 9.3. Before Mr. comparing between two decimals, you must equate the decimal places. لازم تعمل equate the decimal places. We have two decimal places at the left, one decimal place at the right. How?
can we equate the decimal ازاي تعمل equating للديسمال places just insert 0 in empty space so we get 9 they are the same look at 10th place 2 and 3 2 is less than 3 so 9.25 is less than 9.3 يبقى الانسر عندك هتكون A. Number 59 بيقول لي 79 over 100 as a decimal it will be 0.79 قلناها كذا مرة يبقى يا مستر الانسر هتكون دي متكررة برضو 16 and 79 over 100 we can write it as 16.79 so the correct answer is D. 3 and 800 خد بالك في اس هنا 3 and 800 يبقى نقوله 3.800 Mr. 8 in hundredths place. What about 10th place? Just write 0. So the answer is 3.08. 3.08 طبعا خد بالك عندك ال B. 726 over 100. Just insert the decimal point after 2 digits from the right. We get 7.26. 7.26. يبقى خد بالك يا مستر الانسر عندي هتكون 7.26 طبعا مش موجودة في الاختيارات فعذرا هذا السؤال خاطئ بس طبعا الإجابة طبعا صحيحة. 19 over 1000 يبقى مستر insert the decimal point after 3 digits from the right بس خد بالك انك انت عندك 2 digits هنا بعض الناس تقول لك ممكن تتخيل انك عندك 0 at the left so we can write it as 910.0 دي تقرأ ايه يا مستر؟ تقرأ 19,000 عايز تقراها للسهولة 0.019 برضو صح مفيش مشكلة يبقى الكوريكت انسر عندك هتكون ايه؟ next 64 طبعا متكررة 23 and 19 over 1000 كل الحكاية انك هتحط بس في الهول بارت 23 وهتكتب نفس النمبر اللي فات اللي هو 019 so the correct answer is 23.019 the correct answer is A. Number 65 the place value of the digit 0 in the number 8.0719 من واحنا صغيرين هو بيسألك على البليس فاليو يبقى the name of the place قلت لك أول يا مستر بليس على يمينك بعد البوينت على طول اسمها 10th with THS طبعا هو كاتب THS هنا اهو. next 3 and 8000 يعني هكتب 3 and يبقى 3 point 8000 يبقى 8 في 1000 what about 10th and 100th مستر double zero يبقى الانسر عندك هتكون 3.008. next 726 ده السؤال اللي احنا اتعرضنا ليه وما كانش موجود في الاختيارات يا مستر يبقى 0. مستر خد بالك سوري معلش دي خطأ just insert the decimal point after 2 digits from the right مش 1000 دي يبقى هتبقى 7.26 يبقى مستر 7.26 اهي خد بالك ما تتلخبطش عشان جايب لك نفس الارقام 7.62 هي 7.26 47 over 1000 we can write it as 0 point you have to insert 10 لانك هتعمل insert the decimal point after 3 digits from the right انت عندك 2 digits بس يبقى 0.047 مهمة جدا so the correct answer is B. Next number 69 9 and 47 over 1000 mister just write the decimal form دي بنسميها fraction form على فكرة يبقى 9 point خد بالك نفس النمبر اللي فات 047 يبقى الانسر هتكون عندك B. The place value of the digit 7 بيسأل على ال 7 يبقى خد بالك ال 7 موجودة فين؟ في ال 100 with THS so the correct answer is B. 15 and 8 tenth كل اللي عليك هتكتب 15 and يبقى 15 point هو بيقول لك 8 في ال 10th place يبقى هتحط له 8 يبقى 15.8 يبقى الكوريكت انسر هتكون عندك دي. 762 طبعا السؤال هنا مش 26 ده 62 over 100 just inserted the decimal point after 2 digits from the right خلاص حفظنا يبقى 7.62 يبقى الانسر عندك هتكون B. 58 over 1000 mister you have to insert 1 0 so it will be 0.058 سهلة جدا يبقى الانسر هتكون عندك C. 26 357 over 1000 26 in whole part point just mister 357 انت عندك 3 digits هنا مش هتضطر تضيف zeros ولا حاجة يبقى 357 so the correct answer is 26.357 يبقى عندك 26357 عذرا ان احنا يعني انا سريع شوية بس علشان احنا نقدر نخلص لان الاسئلة كتيرة ومغطية كل الموضوعات.
Number 75 بيقول لي the units digit in this number is. طبعا هو بيسألك على اليونتس، واليونتس يا مستر قبل كده والتنس والهندردز والثاوزندثs مستر، دي كلها البليسز القديمة اللي احنا درسناها. كانت اليونتس ايه بقى؟ 5 والتنس 2 والهندردز 9 والسفن في الثاوزندثs. يبقى خد بالك ال5 بقى دي فين؟ في اليونتس. طب مين هنا في اليونتس يا مستر؟ يبقى هو ال5. يبقى الكوريكت انسر عندك هتكون دي. Next 3.7 is equal to 3 plus 0.7. ده لو انت هتتكلم على الفاليو of each digit، خدناها قبل كده اسمها expanded form. يبقى الانسر عندك هتكون 0.7. 1 over 10 as a decimal it will be 0.1. سهلة جدا. 1 over 5 عايز احولها لديسمال، قدامك كذا طريقة، بس الطريقة اللي علينا انك انت هتحاول تخلي ال5 دي يا مستر الدينومينيتور 10. Just multiply by 2 up and down. يبقى يا مستر 1 over 5 is equal to 2 over 10. احنا خدناها سميناها equivalent fractions في الاول خالص. يبقى مستر 2 over 10 we can write it as 0.2. ويفضل انك تكون حافظ الحاجات المشهوره ان شاء الله. ساعه ما اوصل للديسمالز هقول لك ازاي تعمل الكلام ده بسرعه. يبقى 0.2. 8 and 1 over 4 هتعملها بنفس الاسلوب just multiplying by مستر 25. احنا درسناها مع المستر في المدرسه. يبقى هقدر اكتبها 8 مستر and 25 over 100. We can write it as a decimal as 8.25. 8.25. يبقى الانسر عندك هتكون B. Next number 87 and 3 over 4 بنفس الاسلوب اللي فات. Just multiply by 25 up and down مستر. We get 7 and 75 over what? Over 100. Now the decimal form is 7.75. قلت لك تكون حافظ الحاجات المشهورة. 7.75. 3 over 5 بنفس الأسلوب multiplying by 2 we get 6 over 10. 6 over 10 we can write it as 0.6. يبقى الأنسر عندك هتكون 0.6. 25 and 2 over 5 ادي 2 over 5 0.4. يبقى أنا هكتبها 25.4. طب ازاي؟ just multiply by 2 up and down so we get Mr. 4 over 10. it will be 0.4. يبقى انت عندك في الهول 25 وفي الديسمال 4. يبقى خد بالك 25.4. next number 83 بيقول لي 4 over 25. برضو عايزها يكتبها في الديسمال 4. just multiply by 4 up and down مستر. 4 times 4 equals 16. 16 over 100 we can write it as 0.16. يبقى الكوريكت answer عندك هتكون A. 12 over 25 by the same way multiplying by 4. طبعا كلنا حافظين 12 times 4 equals 48. so we get 48 over 100. insert the decimal point after 2 digits from the right we get 0.48. so the correct answer is D. number 85 نفس الفكرة بالظبط just multiply by 4 عشان تجيب الديسمال فورم. أظن كلنا حفظناها. يبقى أصبحت يا مستر 12 over 100. we can write it as 0.12. so the correct answer is 0.12. 7.125 و 7.4 we need to compare between them. ما تنساش قبل ما تعمل comparing between two decimals يا مستر you must equate the decimal places. عندك هنا 3 decimal places 1 decimal place. just insert the double zero وكأنك بتقول 7 و 7 قد بعض. هنا 125 وهنا 400. خد بالك يبقى less than على طول مباشرة. next مستر 9 over 30 equals what as a decimal. طبعا هنا محتاجين ان احنا نعمل simplify للفراكشن ده. 9 و 30 are divisible by 3. 9 divided by 3 equals 3. 30 divided by 3 equals 10. 3 over 10 we can write it as Mr. 0.3. So the correct answer is B. Next 3.2 هو هيحاول يكتب 3.2 دي بنسميها decimal number as a mixed number يا مستر. يبقى كأنها ايه؟ كأنها 3 and 2 over 10 مباشرة. بس خد بالك انك انت عندك الدينومينيتور هنا 5 وانا عايزه 10 يا مستر. يبقى خد بالك انك هتعمل simplify للفراكشن 2 over 10. 2 over 10 in the simplest form equals what? Yes, Mr. equals 1 over 5. So we can write it as 3 and 1 over 5. يبقى الميسنج نمبر هنا هيكون 1. اللي بعدها نفس الفكرة 8.88 and what over 5. يبقى انا هكتبها 8 and 8 over 10 وتعمل simplify للفراكشن الموجودة عندك. يبقى ال 8 هتستنى زي ما هي 8 over 10 we can divide by 2 so we get 4 over 5. يبقى الميسنج نمبر هنا هيكون عندك 4. يبقى الكوريكت انسر هتكون دي.
Next 26.35 عايز يعمل comparing 26.124. Equate the decimal places, just insert 1 0. 26, 26, they are the same. 3 and 1. 3 is greater than 1, so the left hand side is greater than the right hand side. Number 90 متكررة برضو, just insert 1 0. We have 350, 124, you can write greater than. Next 17.25, 12.173. Without equating the decimal places, خد بالك اللي هو هنا في 17 وهنا في 12. Mr. 17 is greater than 12, so the left hand side is greater than the right hand side. Next Mr. 200. لو انت هتكتبها in digits معناها 0.02. وهنا 2000 يا مستر لو انت هتكتبها in digits 0.002. خد بالك insert the decimal point Mr. or insert 0 in thousandths place and compare. We have 2, we have 0. So Mr. 2 is greater than 0, so we can say that 200th is greater than 2000th. So the correct answer is B. 1.75, 1 and 3 over 5. Next 1.75, 1 and 3 over 4. خد بالك بقى ال 1 and 3 over 4 دي as a decimal احنا قلناها ورقة 0.75 اللي هي 3 over 4. يبقى انا هكتبها 1.75. It will be the same method, so you can write equals 3 over 4 as a decimal قلناها ورقة multiplying by 25 هتطلع لك يا مستر 75 over 100. We can write it as 0.75. سهلة جدا. So the correct answer is D. 1 over 5 as a decimal برضه نفس الفكرة multiplying by 2, so we get 2 over 10. We can write it as 0.2. So the correct answer is A. 2 over 5 as a decimal, just multiply by 2, we get Mr. 8 over 10. We can write it as 0.8. So the correct answer is D. 37 and 3 over 5 as a decimal. خد بالك 3 over 5 دي قلناها قبل كده, just multiply by 2, we get Mr. 6 over 10. 6 over 10 is 0.6. بس خد بالك ان انت عندك whole part 37, يبقى انا هكتب 37 وبعدين point وبعدين 6. So the correct answer is C. 7 over 25 as a decimal form. Just multiply up and down by 4, so we get 28 over 100. Mr. 28 over 100, we can write it as 0.28. So the correct answer is 0.28. The correct answer is B. Next بيقول لي which of the following fractions are in ascending order. كلنا عارفين طبعا كلمة ascending order يا مستر معناها from least to greatest. You must Mr. check each set. يعني انت لازم هنا تشوف كل set موجود عندك. بالنسبة للأولى والثانية والثالثة طبعا سهلين جدا. ازاي؟ يا مستر 1 over 5, 1 over 3, 1 over 2. Ascending معناها from least to greatest. مستر هنا a set of fractions have the same numerators 1 1 1. يبقى يا مستر 5 is greater than 3, يبقى ده less than على طول. و 3 is less than 2 or 3 is greater than 2 sorry. So 1 over 3 is less than 1 half. يبقى هي دي يا مستر, يبقى الكوريكت انسر عندك هتكون A. لو انت اخدت دي يا مستر 2 over 7 طبعا is less than 5 over 7, بس 5 over 7 is greater than 3 over 7, يبقى ده مش مترتب. كذلك ده برضو 5 over 9, 4 over 9, 3 over 9 ده مترتب صحيح, بس descending مستر from the greatest to least. لو وصلت للآخر هتحاول إن أنت keep the same denominator, يعني هتعمل times 2 عشان تخليها 12 تحت, وهنا هتعمل times 4 وتطلع الفراكشن وتبتدي ترتبهم. طبعا الاختيار الصحيح احنا اخترناه من أول واحدة, يبقى 1 over 5 is less than 1 over 3 is less than 1 over 2. يبقى أنت كده عندك ال ascending order. بكده معلش احنا كنا في شوية سرعة شوية علشان دي revision والوقت متأخر, معلش. ما تنساش لو عجبك الفيديو تعمل لايك وشير مع اصحابك وسبسكرايب في القناة. وانتظروا ان شاء الله بقية الشرح. هنشرح برضو الدروس دي التاني, بس احنا عملنا كده علشان هيكون عندنا ظروف الامتحان بس مش اكتر.